He roimata i heke i te harikoa, he roimata i heke i te pouri, he roimata i heke i te riri. Whai muri iho i ngā whakatau i puta ake i te rangi nei, e pā ana ki te oranga tonutanga o ngā kura o Ōtautahi. Hei ā kōkō tonu ake nei mātou whakamōhio atu ai i a koutou ki ngā kōrero mō ngā kura Māori. Engari anei te whakarāpopototanga o ngā whakatau whānui. E whitu ngā kura ka katia, 12 ka kōmitimitihia kia whānau mai ai ngā kura hou e ono. Ka tūwhera tonu Te Kura Kaupapa Māori o Waitaha me Te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi, ahakoa te whakatau o mua kia kōmitimitihia rāua. Ā, kua whakaroahia ake te wā whiriwhiri e pā ana ki ngā kura e rima, pērā i a Aranui, Te Kura Tuarua o Aranui me Wainoni, ki te tuawhitu o Poutū-te-rangi. Nō te ata tonu nei ngā kura i whakamōhiotia ai e ngā māngai o Te Manatū Mātauranga ki te ara kei mua i a rātou. Nō te poupoutanga o te rā i takatū ake ai te Minita i ngā take mātauranga a Hekia Parata ki te hunga pāpāho. Nā, anei ana kōrero. Today I can announce we have listened. We have listened to parents and schools and have decided that about a third of the proposals should not proceed. My interim decision is that one of the kura should relocate to make Māori medium education available to whānau and learners in the north of Christchurch. Nā, ka rongo tātou i ngā whakaaro whānui o Hēkia Parata ākuanei. Engari tuatahi kia pere te titiro ki ngā kura kaupapa Māori e rua. I tōna tikanga kia kōmitimitihia te whānau tahi me te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha. Engari, rāua tahi i tino tohe ki tērā whakatau. Ko Te Karere anake te rōpū pāpāho i te taha tonu o te kura whakapūmau i te wā i puta mai ai te whakatau mō taua kura. He karanga ki ngā karere a Hēkia Parata, āe rānei he rongo kino, he rongo pai rānei e kawea ana. Nā Rāwiri Brell o Te Tāhuhu o Te Mātauranga te whakatau a tana minita i pānui. Āe he rongo pai, ka tū motuhake tonu ngā kura Māori o Ōtautahi. Mapu kau ana ngā roimata i te kamo, engari he koanga ngakau kua rongo katoa mai a kanohi nei e te whanau. Ko pāho mai te ata nei, ko tau te te wairua, ko koa te whānau. Tūturu, kua aro mai te Minita ki te tohe he ahurei motuhake tō ia kura. Nā te kaha o ia kura ki te whakaatu he aha te painga o te tū motuhake, me te whakaatu he mana tō tērā, he mana tō tērā. Koia rā te mea i rongo te āhua nei me taku whakaae atu. Hoi anō, kāre anō tēnei take kia oti noa. Ki tā te Minita whakatau me hūnuku tētahi o ngā kura, ko te pātai, ko tēhea? Koina te te hia kia nuku kura ekari me tuatahi me tiaki te mauri kia mauri tau te whanau i te tuatahi katahi ka kōrerotia. Ko Caitlin tētahi o ngā puāwaitanga o ngā kura Māori o Ōtautahi, kei te koa tōna ngākau mō āna tāina. I te pekepeke au ki roto, te pekepeke tātou katoa, harikoa te ngākau, yeah, kāre he kupu. Haere pounamu, ka pai! Ināianei me whakarite tāpae kōrero ngā kura e rua i mua i te 28 o Maehe. Kātahi ka whakatauria ko tēhea te kura ka hūnukutia. Tina Wickliffe, Te Karere. Nō kō tata ake nei i noho tahi ai a Tina Wickliffe rāua ko Hekia Parata ki te kōrero. Kia tīmata ki te rongopai. Kāre koe mō te tūhono i ngā kura kaupapa Māori o Ōtautahi. Nā te aha koe i hoki whakamuri i tērā? Ā, i te tīmatanga ko taku take ki a rātou, kei te mōhio mātou katoa, tokomaha ake ngā whānau e pīrangi ana kia uru wā rātou tamariki i roto i tētahi kura. Engari ko ngā, ēnei kura e rua āhua tata rawa kia rāua anō, ā, ki te tonga o, o, o Tautahi. Ā, engari ka pānui ahau ngā ā rātou tono me te whakaaro, āe, me noho e rua ngā kura engari, ā, tētahi ka nuku ki tērā atu taha o, o Ōtautahi, ka taea ngā whānau te uru atu. Tērā, tērā mō ngā kura kaupapa, engari ka pēhea mō ngā rūma rumaki reo Māori i roto i ngā kura auraki? Ā, kei te titiro tonu ahau ki tērā, nō te mea kei te mōhio au ki roto i ētahi o ngā kura, ā, ko te whakaritenga me, me kapi, ā, kei a rātou tētahi, ā, reo ako. Ā, ko tāku ki te, ā, Tari Mātauranga, ā, ki te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa me ngā Kura ā-Iwi, me mahi tahi mātou kia kite e mātou me pēhea te haere te whakatō he mea hou, te whakapakari ētahi atu, engari ko tāku kia piki ake ngā akora, akomanga ā, te tuku atu te reo. 19 ngā kura ka katia, ka tūhonotia rānei, he aha te kōrero ki ngā whānau o aua kura? Aroha atu ahau ki a rātou. Engari kei te mōhio mātou te mahi a Ruaumoko. Ā, ko ngā kura nei, ko patu, patu ngā, ā, ngā whare, ngā, ngā rūma karāhe ērā āhuatanga. Ā, ka nuku hoki ngā whānau ki tētahi moka kē. Ā, kei Waitaha tonu, kei, kei, ā, Te Hiku o te Ika. Nā reira, ko tāku ki a rātou, āe, ko tāku kia, ā, kati ērā kura, engari he kura, ā, āhua tata tonu ana ki a rātou ka taea e ā rātou tamariki te haere. Whakapono ana koe ka mau tonu i a koe tō tūranga hei Minita Mātauranga a te otinga o tēnei tau? Ā, āe, āe, i kōrero māua ko te Pirimia i mua i te Kirihimete, atu i te Kirihimete, ā, mō ngā mahi kei roto i ngā kura e tautoko kaha ana a ia, ā, te mahi kia eke ngā tauira Māori, ngā tauira o ngā motu o Te Moana-nui-ā-Kiwa, kia rite te tū. Ā, ka kite e ia aku mahi kāri te whakapāho atu me tana tino piri ki tērā mahi e tautoko kaha ana a ia. He Kia Parata Minita i ngā take mātauranga. Hei te paunga o te marama o Poutū-te-rangi, mutu ai te wā ki ngā kura 31 o Ōtautahi e taka ana ki raro i ēnei whakatau i te rā nei, ki te tāpae whakaaro. Hei muri iho i tērā, ka puta ngā whakatau whakamutunga mō rātou.